Mir sinn e Familljebetrib, ech mengen dat ass scho wichteg, 10 Generatioune Familljebetrib, sinn déi zéngt Generatioun mat menger Schwëster. Dat heescht, mir hunn awer Pläng fir Innovatiounen. Mir innovéiere reegelméisseg, eemol am Joer plus ou moins hu mer entweder en neie Produkt oder nei Etiketten oder iergendeppes Neies. Mir ginn och méi wäit an den Export, an eise Marché. Dat heescht, dat ass am Fong dat, wat ëmmer am interessantsten ass. Ech menge mir sinn der Meenung, soulaang een nach Ideeën huet fir Innovatioun ze maachen, fir eppes Neies op de Marché ze bréngen, da soll een och weiderfueren. An ech mengen, de Moment wou ee keng Ideeë méi huet an da léisst een et einfach lafen, do muss een sech iwwerleeën, ob een net soll d'Branche änneren. Also d'Geschicht vun der Brasserie huet am Fong ugefaange 1764. Et ass am Fong do, wou alles ugefaangen huet am Gronn. Do hate mer déi éischt Brauerei, dat war déi Funk-Bricher Brauerei. Et ass do am Fong, wou mir ugefaangen hu mat brauen. Do ass e gewëssene Här Bofferding, deen huet eben hei d'Brauerei gegrënnt. An déi ass deemools gegrënnt ginn, well se strategesch relativ gutt louch. Si louch eben op der Strooss, déi vu Lëtzebuerg op Paräis gaang ass. Do war dat relativ praktesch fir Transport an esou weider. En anere Grond ass eben och dowéinst, dat hei Quelle waren. Hei waren ëmmer artesesch Quellen an hei war ëmmer proppert Waasser. Dat war 1842 an do war dat eng relativ Kleng Brauerei, éischter sou eng landwirtschaftlech Brauerei, an déi ass natierlech mat dem Stol, wou d'Stol an d'Eisenindustrie an d'Lut gaang ass, relativ grouss ginn. An dunn ass eng zweet Brauerei, déi ass dann hei zu Käerjeng ugefaangen 1944. 1945 ass den éischte Béier erauskomm an déi zwou Brauereien hu fusionéiert 1975. Dat ass do, wou am Fong d'Brasserie Nationale zustane komm ass an haut nach ëmmer existéiert. Dat ass am Fong eng Fusioun vun zwou verschidde Brauereien. Dat war den d'Schmiermëttel oder den Ueleg vun de Minnenaarbechter. Dat heescht, déi hu jo schrecklech vill geschafft an dat war fir déi extrem ustrengend. An do hu se eben eppes gebraucht, wou se sech konnten eben desalteréieren. An do war de Béier natierlech ganz wëllkomm. An dofir ass dat natierlech och hei am grousse Moossen deemools ebe consomméiert ginn. Deemools ass wäit iwwer 200 Liter Béier pro Kapp gedronk ginn hei an der Géigend. Dat ass eppes ganz aneschters wéi haut. Also wat ganz wichteg ze wëssen ass, dat eis Brauerei ass eng Brauerei déi funktionéiert. Dat ass net just e Musée. Bei eis ass dat aneschters. Dat ass richteg eng Brauerei déi a Betrib ass. Et geet een duerch d'Brauerei, et richt een de Béier, et héiert een et, et gesäit een och richteg wéi de Béier produzéiert gëtt. Also wann een heihinner kënnt, hei hu mer wierklech e Mix vun bësse vun allem. Dat heescht, et gëtt eng Visite Brauerei, d'Brauerei déi wierklech nach dréint, do gesäit ee wierklech d'Produktioun déi nach leeft. Dann hu mer natierlech och Degustatioun, mir hu vill verschidde Béieren déi ee kënne schmaachen, wou mer awer och léieren, wéi een e Béier soll schmaachen, net nëmmen drénken. An dann hu mer natierlech en Zapcours, wou ee léiert zapen, well am Fong zapen ass net ëmmer esou einfach wéi een dat mengt. An da kënne mer natierlech eisen eegene Beier och brauen. Dat heescht, d'Leit kënne kommen an e ganzen Dag hei eegen eegene Bréier brauen an si kënne brauen, wat se wëllen. De Brauerberuff ass effektiv en immens interessantene Beruff, well mir transforméieren am Fong just 4 Matière premièren an e geniale Produit dono. Déi 4 Matière premièren ass am Fong Malz, Waasser, Happ an Hief. An do hu mer 100.000 Méiglechkeete fir dorauser e Béier ze maachen. Dofir hu mer hei déi Technologie, déi mer hunn. Et muss een och wëssen, dat de Mënsch schonn zënter 4, 5.000 Joer Béier mécht an dat huet sech ëmmer weider entwéckelt an dat ass dat, wat esou vill Spaass mécht.